miłosierdzie dla nas i świata całego. Stację 6. Weronika wesyła Panu Jezusowi Twyż. I Ciebie jem był całe swoje bogactwo na ją można. Kłaniamy się Tobie, Chrysty, i błogosławimy Ciebie, przyszli mądrość swoją. Lud nie widzę w nim człowieka. To jego smichawiście. Jego cemianga to szpektykel. W tym łena. Płytwydy do pojmańczyka swystą. I ucik nie jele dobrzyństwa dny cała. Je gesta miłote. Merka człowieka kochający głę. Je becem sprzed Jezusa ty, czyj to je najbardziej nut. Łetarcy złe plezne i krwi, wiele butnowim płez rzadka tegłe, co zrobia ta cechy białka. Dewum, dewyś, dajemy, tak słechy. Tak nas nauczyle, takie napisane w świętych pismionach. A tery zazdrze w swoja tasia. Wiera myślam cile złotych, młezie teraz trzydnych detpłych, młezie cile papiurków. A tery wyobrazy są, że to nie złotówci, lebłe libare. Detci, ja ci mam młezie pyle spickły. Pełene nie mają ni źródny wyrtosce. Tak prawie westrzy jamużna dumę bez miłote. Tak westrzą detci, człowieka chłergłe na hera. Ja ci ni żuden głajcel nie rozmieję likazie. Jeze, ja ci mu Werunika z miłotę wytarła twyż. Nauczy nas dawać to, co brekłewny, a ni to, co kłeśteje i łysky bucho. Te, co